Так, Jigi, Jumang, Jeki Chan, bárińizge assalawma áleykum. Sizler menen Ridva. Kettik, basladıq. Chat, связь моя, экстрема. Bul chat. O, qatırdıńız ǵoy sen. Dúnya nik qoyıp tasladıńlar ǵoy. Ne gáp, ne gáp? Al, qosıldıq ǵoy. Bile. Aw, aw, baslap alayın, aw. Что там, Jeke? Tóbesinde úsh knopka bar, sonı bas, basıń sol jerde turıptı. Jeke, layk basıwdı ilajın qılıńshı, tawıńshı, Jeke. Mınaw waqıtsha basqasha strim, men ózim de xabarım joq. Bilmeymen, usınday bolıp ketti strim, ózine ózi ózgerip ketti, mınanday bolıp. Go, go, Jeke, layk basıp, podpiska basıp degendey qollap otıramız. Smelo, ya? A tak, tayınbız. Qosıppan уже. Assalawma áleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum assalam, Jeke, xosh keldińler. В общем, oynap atqanlarıńız bári top-tolaq kórinedi. Ar jaqtan, ber jaqtan, bári jaǵınan kórinedi rakurs. И házir nastroykalarǵa lobby alıp atırman, waqtıńızdı ekonomlaw ushın. Jayǵasıp alıńlar, tayarlanıp. Basıp tursań shıǵadı. Ol reakciya shıǵar, ol TikToktaǵıday. Qáne, layktı kóreyik, qáne, házir окончательный aytılsa. Sondaǵı 15 layk boldı, Jeke. Eplegenler eplep atırıptı. Kompyuterden kirip atqanlar shıǵar barlıǵı. Kompyuterden kirip atqanlarǵa smelo kórinedi barlıǵı. Al telefonda anıq biletinler aytıń. Bolmasa, házir gizep qaytayın. Birden alayıq ǵoy, Jeke. Каждыйımız basıp otırayıq, hár qaysımız. Ózi azǵantaymız ǵoy. Bárińizdi tanıyman ǵoy, Jeke. A tak, mına bári boldı. Endi. Ё-моё, júrek jazası. My tan line starts here. Сейчас. Ekran basıp tursań shıǵadı deydi ǵoy, Jeke. Kóriń qáne. Ne gáp, ne gáp, Jeke? Lobby satıp alayın. Уже aldım lobbidi. Nastroyka lobby. Endi. Boldı, boldı. Basayıq, давайте. Men mında, mınday. Neler jaqsı. Endi bári nastroykalanǵan. Endi mınanday qılamın. Lobby ashıp atırman, Jeke. Sabır, sabır. Sabır etemiz. Basa berip turman. Hesh qaysıńızdı kúttirgim kelip atqan joq, jeke. Prag pa? WoW ma? Qanday, ne zat oynaytular kelgen házirgi waqıtta? Ne zat oynayman dep kirdińler, давайте jazamız. Parkur ma yaki WoW ma? Mine, jeke. Ekewi bir waqıtta. Kórdińler ma? A tak, bári tayın. Mine, kórdińler ǵoy. A tak. Давай, brat, chat, go, 50 de islep taslayıq, go. 50 layk islep taslasańızlar, чёткий boladı strim. Búgin 5000 aǵayinǵa jetemiz, jeke. Sodan baslap prizovoy oyınlarımız baslanıp ketedi. Sizlerge beriledi ǵoy, basqa kimge beriledi, jeke? Basqa eldegiler túkti túsinbey qarap otıradı, mınanday strimdi kórip. Prag, Prag, Erangel, Prag. Давайте опрос beremen. Qarań. Kim soradı, kim qaytedi eken? Давай kettik. Baǵana obedte jeke ayttım ǵoy, basqa sharwa shıǵıp ketip qaldım. A, layk emes, yapay. Prag. Parkur. Yaǵnıy. Prag yaki parkur. Parkur degeni WoW ǵoy. Go, go, 50 layk, 20 layk bolıptı, jeke. My tan line starts. Ema. E, júrek jara berdiń ǵoy, ema. 23 layk, jeke. Házir aytam, qaytıp layk basıw kerek eken. Tayın turıń. E, ready ba? E, ready ba? Alo, ready ba? I will cut you. Go, go, jeke, a tak men jayǵastım bunda. Al endi. Tak. Laykti qalay basamız deseńizler, ekrandı basıp uslap turıń, jazdırmay. Sol gezde layk, chat barlıǵı shıǵadı eken, jeke. Men kórip qayttım. A tak boldı, endi sizler menen birgemen. Ayttım ǵoy, meniń de xabarım joq bul zatlardan dep. I kettim, men jerde ajıralayın, сразу ashılıp bırak, jeke. Quda qálese, jeke, erteńleri lobby ashılıp qalar. Вот он, qızsha. Ketera. 22 minut ketti ǵoy, ya, qurıltqanımızǵa. Awmin. В общем, strimǵa kirip, в общем, strimǵa qara almayam qalǵaysań. Atıń noname bolıp turasań sen. Kettik. A tak, jeke. Ya, ashıp atqanskiy. Tanıysızlar ǵoy, ya? Mında, mında kórip atırsızlar. A tak, mende lobby bar. Mınday qılamız. И потом lobbidi basaman. Seytip mınanı basaman. Mında mega nastroykalanǵan lobby, anday lobby emes. Inim. Jeke, jeke podpiska basamız. I taǵı da mında. Bárin ashıp atqan ǵoy, jeke ashıp atqan sizler ushın. Men ózim oynamayman ǵoy, sizler oynasańızlar boldı. Erangel kartasınan baslaymız. Prag dediler. Prag. Apusta solıptı ma? Apusta 83% Prag. Ё-моё. Boldı. Prag bolsa Prag. Piseret kerek shıqtı. Al. Bratishkamdı shaqırdım. ID paroldi bereyin. Báribir ana jerde kórinbeydi sizlerge, hámmeńiz birew strimdi ózgertireyik ba? Strimdi birew hámmesin birdey qılıp ashıwǵa bolatın edi, asha almay atırman. Ózim zordan ashıp atırman, jeke. Prag, birinshi match. Házir oyında kóresizler, oyınǵa maslanıp ózgeredi ózi. Bárin qolaylastırılǵan, jeke. Sizlerdiń oyınlarıńız tınıq bolıp kóriledi. Srazu shortsqa qoyıp, srazu kesip alasızlar. Qarań, ID parol beremen. Prag birinshi match, Erangel ID. Jeke, mına jaqta ID parol usı kanalda tastalındı. Basıń. Sizler kiresizler, sizler ushın ashıldı. Kórip atırsızlar, hesh kim joq. Tek bir bratishkamdı shaqırdım, 2014-jılǵı bir bratishkam bar. Sonı qostım, buǵan basqa hesh kim shaqırmadı, kórip tursızlar ǵoy. Qáne, kiriń. Sizler kirseńizler boldı. Basqa hesh kim kerek emes. Házir Pragta kóresizler, basqasha rakurslardan tınıq qılıp alıp beriledi bári. Go, go. Qaraqalpaqstan Respublikasınan qanday? Qaraqalpaqstan Respublikasınanmısız? Da. ID bir ola jaqta. Qay jaqtan bolsańızlar da kiriwińizge boladı. Hesh qanday hesh zat ayırıp atqan joqpan. Oy, Marstan bolsańızlar, mana ID paroldi oqıp bilseńiz boldı. Mına Telegram kanalda ID parol basıń. Álbette, álbette. Biradarım. Uzbek 777. Kir, mehmon bol, miyman bol. Oyna biz benen. ID parol Telegramda. Men dawısım barıp tur ma? Dawısım barıp tur ǵoy. Yo-moyo. Basıń ana ID parol Telegram kanalda, hámme sol jaqtan kórip atır. Biraz qap qoyasızlar. 8 minut qaldı. Sonıń arasında 22 oyınshı kirip boldı. ID ana Telegram kanalda. Álbette, Qaraqalpaqstan Respublikasınanman. Basıń qáne. ID parol Telegram. Da. Уже 32 adam kirip boldı. Qalıp atırsızlar. Jeke, YouTube'daǵılar Telegram kanalında ótemiz. Kibersport Karakalpak degen. Aralarında hár bir sóz arasında jer sızıq bar. Уже 35. Bizge qansha bolsa da qızıq emes. Anıq. Házir oynayman degen igroklar kirse boldı bizge. Solar kirsin. Men hám, álbette. Qaraqalpaq sila, Qaraqalpaq sila. ID parol barlıǵın durıs jazıp qoydım ǵo. Hámme kirip atır ǵo, men hesh kim shaqırmadım. Bul jerde 50 oyınshı qalay kirip qalıwı múmkin? Jeke. Kórip atırsızlar. Hesh kim shaqırmadım. Al, sizde 5 minut 46 sekund waqıt bar. Alǵa, alǵa, layk, komment, podpiska, обязательно, jeke, umıtpaymız. Ekrandı basıp turamız da, сразу basıp jiberemiz. Bilmeymen. ID parol Telegramda, jeke. Ol chatta jazılıp turıptı. Turnir emes, prag, ózimizdiń qaraqalpaqsha prag. Hámme jaqtan kiriwge boladı, múmkin. Sizler oynayman deseńizler, boldı, ana Telegram kanalda turıptı. Basıń, go! Go, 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 подписаться, подписаться basamız, jeke, обязательно, joytıp almań. Kanaldıń atı qıyın, Extraction Game. Joytıp alasızlar, qara. ID jaza almayman, jeke, Telegram kanalda ótesizler, alasızlar. I sent your Telegram channel. You find my channel, bro. Layk, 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 jeke, podpiska, komment, go, full. Aw! Nursultan Biysenbaev, bir adam bar edi, 14 saat bos emes shıǵarıp. Hesh kim shıǵarmayman, arqayın bola ber házir. Bloklap taslayman, jeke. Bratishkam, basqasha qoyshı. Bratishkam, Nókis qala, Nókis, Góne qala turatın bratishkam bar ma? O, basqa jaqqa ót. Aw, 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 assalawma áleykum. Ayttım. Go, go. Men shıǵarmadım, ózińe túsindirdim. 77. ID Pro Telegramda, jeke, layk basıwdı umıtpańlar. Ekrandı basıp tursańızlar, layk basasızlar, smelo. Podpiska, podpiska, jeke, обязательно umıtpańlar, ya. Kanal aǵza bolıwda. Komment jazıp otırıńlar, smelo, ózlerińizdiki. Alǵa, qaraqalpaq! Qáne, kelińler, давайте. 1 minut waqıt, 1 minut waqıt qaldı. Ekrandı basıp turıń, jeke, layk basatın jer shıǵadı ózi, layktıń sanı shıǵadı. Ózi какой-то bir 39 layk. Sonı 100-ge jetkizip taslasaq, odan basqa ármanımız joq búginge. Jetedi sol, jetip artadı. Ekrannıń ústin basıp turıń, jazdırmań, ya. Ózimizdiki ǵoy strim, jeke. Qaraqalpaqtiki. Al, waqıt boldı deydi. Bizler keteyik, waqıt jazdırmaymız. Sebebi настройка lobby. Tezirek tawıssaq, mına adam ózi jetip artadı. 95 adam. Aman, aman. Amansız ba? Oynay bersin, ózbekler ne bolıptı, jeke? Ne isteysizler ol? Da, da, alǵa, jeke. Boldı, лишний áńgime joq. 100 adam boldıq. Ё-моё. Yop, tigi. Alǵa, alǵa. Waqıt boldı, áy, bizler basladıq. Ekrandı basıp turıń, jeke, layk basatınınsha shıǵadı. И сразу laykti basamız. Sonda ne jamanshılıq kórdiń ózbeklerden? Jaman degen joqpız ǵoy. Bul ayırımlarına juwap bermeymiz ǵoy ol. Ну, нормальный ózbekler. Alǵa. Búgin 5000-dı uramız. Sóytip uyıqlaymız, bolmasa uyıqlamaymız. Alǵa, alǵa, jeke. Kim qay jaqqa túsedi, barlıǵın kórip baramız. Oyın dawamında barlıǵı tınıq kóriledi. Чё там, всем? Bárińizde настроение jaqsı ma? Jaqsı tayarlanıp keldińler ma? A так, obedte búgin zor ketti strim negizinde. Bir saattıń ishinde bir talay zat eplep qala aldıq. Al endi. Bársheńizge áwmet. Kórinbeydi dep oyladıńlar, ya? Mınanday bolsa ne? Ye. Чё там? Kim qay jerge túsedi? Barlıǵın kórip baramız. Aǵayinler, layk ayamań, ekrandı ústin basıp turıń, jazdırmań. Sóytip layk basıp úyrenip alasızlar. Ramush kórshi, házir kóremiz barlıǵın. Kim qay jerde eken barlıǵın. Oy, mına jerde bári bar. Házir birew telefondı almay atpa? Значит, mına pragtıń ishinde ol. Qarańlar, jeke, bul Sosnovkadaǵı Farik. O, bratan, bot, bratan. Ё-моё. Ayttıq ǵoy, jeke. Kimdi sorasań, sol kórine beredi. Mına jaqta. Chara, так. Anvar Kamal ba? Kim biledi? Так, mına jaqta kim túsedi? Nomad, Art, masqara qızıq qoyıń, Kingston, Qonısbay, Akaka, Tommy. Reyting PUBG, Sardar, Foxy, Smoke, anaw, Terry, Birligi, Noza da. Mına jaqtan anday. Al. Bizler, jege, qayerde baqlaytınımızdı oylasıp atırmız házir Baldı menen. Bul jer tınısh. Bizler obshagaǵa barǵanımız maqul emes pa? Obshaga. Nomad aday. Era, VIP, Mikey. В общем, qız bala oyınshımız. Mına jerde Optimus, Rise, Temiya Sport, Ragnar deydi. Tak. Era, Mikey, Aday, Tixan, VIP. Mına jerde jetinshi hám de 17-komanda oyınshıları. Taǵı da. Optimus, Rise, Temiya Sport, Ragnar, Tixan, VIP, VIP, Aday. Yoq. Yedik. Simon YouTube, Saidbek, это bir komandaǵa Sınıq, 6-nomerli komandadan. Tixan VIP. Mataday. Yaǵnıy, 17-nomerli komandanıń oyınshıları. Jaqsı. Tixan VIP. Aday. 17-nomerli komandada birlik bar ekeni áyne kórinip turıptı. Nomad oyınshıları. Házirde 7-nomerli komandadan birewin nok ete aldı. Ekinshisiniń janı nol. Al, endi qulawı shama zor bolıp turıp edi. Úsh nok. Ragnar ne? Ragnar. Ragnar. Eń aqırǵı oyınshı áyne. 7-nomerli komandadan. Mikey. Mikey. Mikey basıw kerek negizi. Aday ne? Ragnarǵa kim basadı? Bir ózi. Ne isterin bilmey atır Quday. Tak. Давайте, Ragnar. Basıw kerekseń ǵoy. Baron kiyimi oynalmadı degen zat bul. Ne zat bul? Uyalmaysań ba sen? Jurt ne deydi? Urıp taslaw kerekseń ǵoy. Yara. Tak, jaqın jerde Simon bar. Qonısbay. Qonısbaydıń muralawı bar. Áyne. Gúzetip, Ragnar ele tıpırslap atır. Qaysısı keledi? Sonsha men komandasların óltirip qoyıp, meni óltirmesler ma dep turǵan jeri. DBS penen biraq qarsılıq ete aladı ma? Qonısbay. Qonısbaydan da bir kútip atqan Dámet. Sayıtbek. Sayıtbek ketedi-aw, ya. Áy, Sayıtbek, qattı ketip atırsıń sen. Qashıp qutıla almadı Sayıtbekten. Aday. Mına taza oyınshı uqsaydı Nomad oyınshılarınan. Nomad Qazaqstan oyınshıları, biraq ózimizdiń qaraqalpaq oyınshıları menen kóp oynap úyrenip ketti. Saymon. Saymonǵa kóz tiydi. Nomad oyınshıları da minus, Rang da minus. В общем, Saymonda úsh kill, Saidbek tórt kill menen ózi eplep tasladı. Так, al bizde Pochinki qalası taza. Úyrenise almayappan men. Kórip tursızlar, Pochinki taza. Endi mına jaqtaǵılar fight bolmaytının bilip edim men ózi. Davay. Mınalar qayaqtan qısa beredi? Kúyip ketemen ǵoy. Oy, áke. Jege mostta. Parik basladı ma ne? Kórip tursızlar, most jaqta fight bolıwı kútilip atırıptı. Qurı kútiledi me eken, ne boladı ma eken? Sol soraw qızıq bolıp turıptı. Qay jaqtı kórsetpey? A, zonanıń sırtında adamlarımız kóp bizlerdiń. Ózbekstan, Varkan, в общем, Ózbekstan oyınshıları. Made in Uzbekistan bolıp atır ǵoy. Mına mostta hám tınısh. A, mına jerde boladı fight. Kórdińler ma, most jawıp alǵan. Bul Jeki Chanlar jaman, Jeki Chanlar. Jabılıp ketti. Mına jerge Nomad jetip keldi taǵı da. Tak, mına jaqta fight bolıwı kútilip atırıptı, jege. Al, 21-nomerli komandaǵa 20-nomerli Nomad oyınshıları basıp kelip atırıptı. Atilla basshılıǵındaǵı Nomadtıń glavnıy komandası usı jaqta kórinip atır ǵoy. Biraq ana komandada Miki, yaǵnıy Frageri bar edi. Nomad klanınıń rosteri tayın turıptı, jege, tek просто так shıǵarıwǵa tayın turmız bizlerde. Katta jerden túrtip júriw kerek. Nomadtıń rosteri shıqtı bizde. Qaraqalpaqstan dep. Atilla. Al, aktiv bolǵan klanlarǵa обязательно shıǵadı bizde rosteri. Kim oynaydı, qalay oynaydı, negizi kim, qay jaqtiki dep. Nomad! Kóz tiyip atır ǵoy. Atilla, endi bir zat qılıp alıp shıq komandalasıńdı. В общем, meylenip ketti ǵoy. GGG, Elon Frozen. Top zat. Bular da kúshli negizi. Slavi komandanıń ózi joq bizde. Kórmey qaldım ba, ne bolıp ketti maǵan? Tawıp ketti ǵoy, Nomad. Zonayı qayaqqa beredi? O, joqarıǵa berdi. Mına jerde azǵana fayt bolıptı. Birge bir. Yaq, jabıldı. Mına birge birdi ma, ekige bir ma kórsetemiz sonı, jege. E, kút, jegejan. E, ma, Borsakonskiy, Farik basshılıǵında Islam menen birge ekige bir basıp aldı. Farik nomer 1, 20 FPS degen ǵoy. Biziń bratan ǵoy. Qoy men, bratan. Qaltıs etip almaǵanıń ushın. Basın julıp beremen, если 20 FPS penen top aylanıp ketse. Shara. Aynazar. O, Aynazar, Yarkadan da úmit bar. Ájel basshılıǵında Kings Powerden de úmit bar eken. Mına jaqta fayt boladı, jege. Ájel quwıp baratır. Abdulaziz тоже нок. Qaraqalpaq baradı ma? В общем, jabılıp ketti bári. Bular сразу ay jarıǵında tórt kill qılıp tasladı. Tórt kill ne, yaptı kedik. Vinsmokta jeti, Qaraqalpaqta jeti, Ájel eki, Firefox nol. В общем, 14, 16 kill. Má sizlerge. Sonsha tez alıp berip atır, ele bizler ásten alıp berip atırmız. Ne bolıp ketti? Ájel bir zat sezdi. Taǵı da mına jaqta da fayt bolıp atır. Al. Mına jaqta da nok bolıp qaldı. Saymonbek. Mol ushın emlensin ba, zona ushın emlensin ba? Taǵı da. Joq, именно usı jerde jabılıp úlgerdi birinshi nomerli komanda. O, RK! RK. Ájel nok bolıp berdi. Aynazar. Shara. Foksi. Qız bala. Qız bala oyınshımız nok. Endi basım boladı qız balaǵa degen. Vinsmok ǵana qaldı mına jaqta. Vinsmok. Al mına jaqta Aynazar. Taǵı da Shara. Aynazardıń jalǵız. Mına jaqta Vinsmok jalǵız. Izlep atır. O! Чё за? Ekewin de pısaz. Ekewine eń jalǵız oyınshı komandasına. Bul mına jaqta Shara menen Saqıpjamaldı turǵıza aladı, ol если Aynazar alıp ketti. Ekewi de reakciyaǵa shomılıp alǵan oyınshılar qaraqalpaqtıń. Birewi RK bolıp estik. Birewi qarapayım parekeńte. Qaysısı aladı? Vinsmok yaki de Aynazar. Qarapayım qarekeń. Vinsmok. Erkulbes, Aynazar. Давай. Jaqsı. Aybay! Jaq, tásir etpedi, ya? Taǵı da Foksi turǵızıp alǵan. Traektoriyasın kórsetemen dep oylap edim. Aynaz, kim? Basqa komanda alıp ketti ma? A, bul 14-shi nomer eken. Uqsaydı eken, yaman. Biz ayran aǵıp atır, короче, bular. Bilmey, GGG oyınshısı, taǵı da 95. Mına jaqtan da taǵı da bir oyın kóreyik. Vinsmoktan reakciya. Iya. Ekinshi hám de úshinshi nomerli komandalar ortasındaǵı júris. Jege, jege, layk, layk basıp otırayıq, komment. Go! Layk, layktı basıw ushın ne isteymiz, jege? Podpisaciyanı da umıtpańlar, kanaldı júritip alasızlar bolmasa. Короче, kúndelikli prag oyınları, siz qay jaqtan bolsańız da kire alasızlar. Taǵı da ne desem boladı? Ekranda ústine basıp tursańız jazdırmay. Bul jerde qansha layk basılǵanın kóresizler. A tak, layk ózimizdiki, strim ózimizdiki. Давайте, go. Qaraqalpaq ushın. Balalar ózimizdiki. Ózimizden shıqsın balalar. Al basqalardıń kóti jansın. Farik. E, berip qoydı. Karimov. Aldı. Farik broken berip qoydı. Al Fariktiń komandalası. Islam. Al mına jaqta toǵızınshı komanda hám de 18-nomerli komanda ortasında júriste bolıp atır тоже. O, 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 kaska minbeyseń ba? A, kiymeyseń ba? Minbeyseń ba siz? Ekran ústin basıp biraz. Layk bas, layk shıǵadı. Laykti basıp jiberesiz, tik, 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 tik etip jege. Layk basıp, házir almay atırsızlar ma, jege? Eee. Islam, давайте, Islam. Ha, otırsın barsa. Давайте. E, mında tur ǵoy. Islam, óziń barsay. Tura beretuǵın uqsaydı, 95 kere. E, men seni kútpedim onı. Taǵı da bes komanda bar ele kartamızda. Foxy, Vinsmok ta toǵız kill. Legend, mına komanda Uz Legend degen Ózbekstan oyınshıları. Follow, follow channel, bro. Vinsmok. Jaqsı. Vinsmok eplep atır. Nede Legend komandalasın turǵızıp atır. Legend, Legend. Karlo ne? Karlo transportta bir bále qılajaq. Vinsmok taǵı da komandalası Foxy. Bul da rotaciya ámelge asırıp atır. 14-nomerli komanda, áyne 14-slotta jaylasqan. Birinshi komanda, birinshi slot dep ózinshe kelise alsın, ema. Karimov. Av narkoman ba? Kórip tursızlar, av narkoman minus. И taǵı da Vinsmok. Vinsmoktan kóp zat kútiwge boladı, jege qarańlar. Áne, nok. Atqan atqanday. Taǵı da Foxy komandalası endi. Ne qılıp beredi? Karlo, Uzlegen. Eki Uzlegen. Taǵı da 14-nomerli komandadan Oyan. Dádde Ayıp eki kill qılıp taǵı da nok. Minus boldı. Sigma. Sultan. Ol jaqsı. Vaksi, yaǵnıy qarapayım eken oyınshısı. Yusumo, taǵı da Kings Powerdiń kapitanı Aziya. Olar jabılıp ketti házir. Bul. O! Короче, ana jaǵdayda 3-ke 3 shama. Jete ma, jetpey ma, ol ózleriniń probleması. Bir, eki oyınshı áyne 14-nomerli komanda, mına jaqta 14 Mistunta, taǵı da Ózbekstan oyınshıları. 14 bul Qaraqalpaqstan. Jas talantlar, Norik Nok. Ózbekstan utıp ketti. Ózbek sila deyin degen jeri ǵoy anaw. Barla. Sultan, давайте, saǵan isenemiz. 3-ke 1 qaldıń. Qaraqalpaq ushın, давай. Bular da qaraqalpaq ǵoy, jege, anaw ózi dep jazıp ketipti ǵoy. Bári júrekke batadı eken. Sultan jaqsı. Ayap otqan joq. Что там, Ózbekstan oyınshıları топ-1 bizdiń prakta. Marsta hám Ózbekstan. Qaraqalpaqta hám Ózbekstan bolıp ketti ǵoy. Ne bolıp ketti? Qayaqta bolsa ózbekshe. Ё-моё. Ózbek kóbeyip ketti ǵoy. Ё-моё. Короче, Uz Legend, Karlo, Ótkir, Legend. 3, 10 kill jámi, top 1. Dadi Ayıp, Norik, Sigma, Sultan, top 2, 4 kill menen Ájel aǵa, Qaraqalpaq, Foxy, Winsmok, top 3, yaǵnıy 10, 20, 30 dep ketseń, 22 kill jámi. Top 3, jaqsı. Aynar Kaman, taǵı da Ózbek Sila, Karimov, Bekzat, 12201. Так, jámi 2 kill, yaǵnıy ol da Karimov esabında. Skill, Makaka, Frozen, Elon, top 5, 6 kill, taǵı da Talǵatjan. Tik, tik, tik etip qanday ma? Talǵatjan, Islam, Farik, Grand Prezident, 2 kill, top 6-da. Ol da Farikten. Farik bot. MS Wakash, Saymyuta, Qonısbay, Saidbek. 11 kill, top 7. Erk Wolves komandası oyınshıları. 3 kill, top 8. Qanata, Zon, Sardarbek, Tetim, A97. 3 kill. Anaw bar, 4, 7 kill, top 9-da. Player 02 10 19 99. Sánesin jazıp qoyıppan. Sonda 2-oktyabr ma? 99-jıl. Yoq, kirdik. PUBG 2024, Gannibal, Hurricane, 1 kill, top 10. Abdulaziz, Samuray, top Qaraqalpaq, Piyshembay, 0 kill, top 11. Cezar, Rambo, Yarov, Zakonskiy, Izya, ol da 1 kill. Yavordan. Nomad oyınshıları bolsa, áyne demde eń jaqsı rezultat kórsetkeni. Bul oyınshı top 13 bolıp turıptı usı match ushın. 3 kill ol da. Ospan, Aqıl, Qalla, Miko, 3 kill, top 14. Usa, Sanjar, Let's Go Virus, Erbol, 1 kill, top 15. Top 16, Imperiya, Tileknoza, Tiare, 1 kill, top 16. Sardar, Kago, Ernazara, Hurricane top, 4 kill, top 17. Crash, Kizat, Pumba, 0 kill. Hurricane, Phoenix, Sniper, 701, 4 kill. Top 19. Sanos, Tomi, Enigma, Kuka, Tixan Vip, Era, Aday, Mike. Nomad oyınshılar 3 kill, top 21, Optimus, Esport, Rice, Ragnar, 0 kill, top 22, Caesar, Legenda, Hurricane, Hurricane PUBG, 1 kill, top 23, Lukyanov, Admiral, Saul Bala, Qaraqalpaqstan, Qaraqalpaq, Aks, Erjan, taǵı da Phoenix, 2 kill, top 25, Uzlegend, Karlo, Ótkir, Legend. Yaǵnıy bular 10 kill menen top 1 Ózbekstan oyınshıları. Xosh kelipsizler. Insmok eń kóp kill qılǵan oyınshı, Atilla eń jas oyınshı, Legend eń aqırı killdi alıp qalǵan, ol da ushın kerekli top 1-di usınıp qoya qoydı. Чё там? Kettik. Ne basamız sonıń menen? Alǵa, jege, layk, komment, bárin basıp taslayıq qáne. Full. Bári sizlerdiń qollarıńızda. А так поддержка sizlerden boladı ǵoy. Sizler ǵoy поддержка qılatın bizdi. Go, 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 go. Ne ashamız? Давайте, ne jazamız? Erangel oynadıq. Miramar, Erangel event, taǵı da Erangel eventte qatıp qalasızlar. Aytıp qoyayın. Sanuk deymen. Odan keyin Sanukta da oynap kóriń. Kestik pa? Kettik, opros beremen taǵı da. Go. Так. Miramar. Erangel. Itibar beriń. Event. Alǵa, alǵa. Miramar, Miramar. Давай. Без event jańa oynadıńlar. Bolmaydı. Sanuk. Sanuktıń eventi de bar. Itibar berińler. Sanuktıń eventin qoyamız ǵoy da, если Sanuk utıp ketse. Miramar, Erangel, Sanuk. Go! Dawıs beretin jerge basıń qáne. Сразу frag ashıladı sol menen. Qáne qarayıq. 1-2 minut qaraymız. Boldı, sonıń menen kete beremiz. Sol. Erangel eventte eki-úsh márte kiriwińiz múmkin, biraq svyazdan júre almay qalasız bar ǵoy. Без event qoymadım. Jańa oynadıq qoy без eventti, sol ushın ǵoy. Aǵayinler, go, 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 go. Ekrannıń ústin basıp turıń da, laykti basıp jiberiń, jeke. Hár qaysısımız. Oprostı belgileymiz, давайте, ket, tez, tez, tez. Miramar jiber, kóke, kóke, чё там? Qoms. Degip. Tansa, Quwat. Давай, давай. Dawısım barıp tur ma? Jaqınnan sóyleyin. Layk, podpiska, komment, jeke, ayamańlar. Búgin 5000-dı urıp ótip taslaymız. Erangel, event bolıp tur ǵoy, ya. 1 minutta 36 golos degen. Ne zat mınaw? Ё-моё. Miramar, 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 Miramar bolıp tur ǵoy bári. Nege onda? Если bilmey qalıp belgilep qoysa eken-aw. Birinshisi Miramar tur ǵoy, nege sonı belgilemeysizler? Erangeldi belgilep tursızlar ǵoy. Event anaw, Erangeldiń prostoyın jańa oynadıńlar. Qoyıp turıń qáne. Dawısqa qarayın jazǵanlarıńızǵa. Bári Miramar dep Abdumurat Pirimbetov jazıp turıptı ǵoy. Patshax Erangel. Так. Jigitler, usılay aktiv bolsańızlar, skoro сразу RPlar qoyılıp ketedi al. Sonıń ushın laykti da ayamańlar. Qansha layk? Какой-то 62 layk bolıp tur, jeke. Júdá zor. Podpiska, podpiska, podpiska. Subscribe. Обязательно ǵoy, jeke. Erangeldi ashıp qoyasız, Erangel eventti bir shańqıp qaytıń. Qatıp qalsa, mennen emes al. Ózlerińizden bári. Yoq, digirek. Al, onda men ashıppan, qara. Ekinshi. Mında, qarań, WoW emes, sirá. WoWdı ulıwma oynamayman jaqınlarda. Kettik. Так, mına jaqqa kiremiz. Mına kirip. Nastroyklaymız, qarań. Alǵa, qarekeń. Sóytip, 1 minutta tolıp qaladı, bilesizler. Erangel event qayda? Ё-моё. Meniń hám qatıp qalatın shıǵar. Zona tez júredi, biraq lut odan beter kóp al. Al, men ashıp boldım. Tayınsızlar ma? Bári zor. A tak, bir shańq qoytayıq Erangel eventti. Sizler sayladıńlar. Sizler davay dedińler. Men davay dedim. Wow. A tak. ID parol qarań, jazajaqpan. Miramar, Miramar. Erangel event utıp ketti ana, jege. Ekinshi qoydım, специально. Birinshi bolıp. Bilmey qalıp baslap ketse, Miramardı bassınshı dep birinshi qoydım. Biraq taǵı da strim rekte, jege. A tak sizler taǵı da qosıp, óz úlesińizdi qosıp, podderjkada bolsańızlar, jaqsı ketedi bári. Biraq neshinshi? Ekinshi match. Usıdan keyingisi обязательно Miramar boladı, hesh qanday sorawsız. Al, mınada eventke sekirińler. Qorqpay. Tak, ekinshi match, Erangel ID, event. Jazıp alayınshı. ID. Ya, taslayjaqpan. Erinbey zona ketedi, aytaman. Áy. Zona ketpe. Jańı bası. Musada ne isteyseń? Durıs tasta, deydi. Durıs, nege tastayman, jege? Bratan, men kommentator ǵoy, men ne isteyseń sen? Oyna, oyna, ket. Ne isteyseń, bratan, meni? ID parol Telegramda, jege, taslap qoyıppan. Basıń. Al, layk baspasańızlar, qızlarıńız taslap ketedi, mennen emes, jege. Aytpadı demeńler. Metro oynaysań ba, Warcraft? Ulıwma oynap kórmeppen, jege. Metro degen zatlar ulıwma oynap kórmedim. Atların kóp esitemen, yaman. Qızıq pa ne? Basıń, jege, ID parol ana Telegram kanalda, hámme sol jaqtan kirip atırıptı. Házir qalıp qoyasızlar. Al, Telegram gruppam menen kanalǵa sizler ID paroldi hesh qanday qalıp qoyıp anday hesh qanday meshat bermesin dep Telegram kanalǵa jazılmaytın qılıp qoyıppan, á? Awa, awa, ózińnen. Men ulıwma oynap kórmedim mına oyınlardı. Sizler úyretpeysizler me? ID parol ana Telegram kanalda, jege, basıń. Qap qoyasızlar házir. Qızıq oyın ketip atır. Telegram не откроется? Telegram откроет boladı. Joqarıda úsh tochkanı bas. Nege откроется boladı? Qatırasıń, bratan. Hámme sol jaqtan ótip alıp atır ǵoy. Bas, bas, qaldıń. Bratan. Не тормози, сникерсни degendi bileseń ba? Saǵan aytılǵan, bratan, bul. Go, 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 ID parol ana jaqta. В общем, 45 adam kirip ketti. Boldı, boldı. Bizde de metro joq qoy, bratan, sol ushın shıǵar. Beti qalay, sonsha qızıq emes ta. Basqa mámleketlerde aqshanı ekonomlaw ushın metroǵa minedi. Metroǵa bir kirip alsań boldı. Sonday basqa jaqlarda qansha pul ekonomlaysań. Kettik. Al bizde joq. ID, parol ana Telegram kanalda. Jege. Go. Tez, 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 tez kiremiz. ID, paroldi alamız. Srazu kete beremiz ǵoy. Yoq, tigirek. 69 adam kirdi. ID, parol ana Telegram kanalda. Aǵayinler. Jumak, Jeki Chan. Go. Kanalǵa aǵza bolmasańızlar, kanalǵa jetip alasızlar. Serьёзно aytaman. Lobby chat qara. Ha, lobby chatqa обязательно qarayman, jege. Mına jaqta qutırıp dep, ózlerińizshe ne qılmańlar, ya, jege. Bal bizge qızıq emes. Sıylasıq bolıw kerek. Eki adam kirdi. A, eki adam kerek. Jege, ID, parol ana Telegram kanalda. Basıń. Hámme sol jaqtan alıp atır, kesh qalasızlar qura. Alǵa, alǵa, alǵa. 100 adam boldı. Hámmege áwmet. Waqtınan burın tolıp ketti, kórdińler ǵoy. Sol ushın shaqqan bolamız, aǵaylar. Go, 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 go. Alǵa, alǵa, alǵa. Tak, bizde bılay qılsaq qalay boladı? Hámme hár jerge túse beriń, jeke, barlıq jer sizlerdiki. Jaqsı oyın kórsetseńizler boldı. Sizlerdiń moynıńızǵa sol. Hámmege xayırlı párwaz tilegen halda bizler óz oyınlarımızdı baslap qalamız taǵı da. Bul búgingi ekinshi karta. Aldınǵısında Erangel prosto oynadıq. Házirgi bolsa Erangel event barlıǵı jol bul jaqqa sekiriwdi xosh kórip atırıptı ózlerine. Jaqsı kórip atırıptı. Degen menen bir qansha oyınshılar sekiriwde. Ay, jaqın dep oylap qaldı-aw, á? Ay, qıyın boladı-aw, jeke. Samolyot taǵı da ushıwda. Bular qay jaqqa sekiriwde? Barlıǵı asfalt boylap sekirip, óziniń jolın tawıp ketiwine úmit baylap atırıptı. Al. Ne deymiz endi? Keyingi júrislerine tabıs tilep qalamız. Menimshe, ana júristegiler Yasnayaǵa, aldın alar bolsa Pristanǵa sekiriwdi xosh kórip atır. Ayırımları bolsa Yasnayaǵa eń aqırǵı sekirse hám úmit etip atqanlar bar. Oy, salawma áleykum. Ayttım ǵoy, jeke, mına jaqta paqa-paq bolıp atır. Oy, mumiyań menen qosıp dedi ǵoy anaw. Ay, amp etti qaldı. Mına jaqta qor boldı anaw. Assalawma áleykum, bratan. Viktor Taqa ǵoy anaw, ey. Viktor Taqa. Viktor dayı, davay. Admiral. Atlı Viktor dayı. Juwıraq top. Tırıldatqı qashıp atır ǵoy. O, otırıp aldı mınaw. Yoq, tigidik. Yes, family, alǵa, Furqat. Furqat. Furqat pa? Farik. Farik bratan ba? Mına alıp ketip baratır. Ep, tigidik. Mına alıp baratır mınanı. Alıp qashıp baratır mınanı. Bomj, Viktordı alıp qashıp baratır. Yop, tigidik. Qaysısı jeńedi, jeke? Qaysısı jeńedi usılardıń? Ózlegent, Ózbekstan jańaǵı top alǵan komanda. Ay, assalawma áleykum boldı. Yaqshı, Murat top. Bomaj epledi. Fraziyanıń komandasları jetip kelip atır. Mına jerde paqa-paq boladı házir taǵı da. Dawamı bar, dedi ǵoy. To be continued. Ua. Assalawma áleykum boladı házir, jeke. Qarań. Sarı mumiya talpasın jıynap keldi. Sa. Qalay túsindireyik, bilesizler ma? Nurik. Nurik. Yay. Nurik bir ózi. Yaq, hesh qanday qapa ketpedi. Nurik sebebi temirden jasalǵan adam edi. 3-ke 1. Nurik. Norik nok. Norik nok. Iya, Norik, jaqsı oyınlar kútip qalıp edik negizinde. Norik, parod qıldıń, bratishka. Parod qıldıń, bratishka. Parod qıldıń. Nomadtan oyın kóremiz ba? Taǵı da ne jaqtan ba? Jaqsı. Hesh kim joq ǵoy mına jaqta, ne qılıp tura beripti bular? Qayı? A, Deep Clutch, oz. Jaqsı. Mınaw aytpaqshı, jege, mınday ne ǵo. Mına qarań, ekinshisinen kóresiz taǵı da. Eki ómirdiń ortasında júrgenlerine jege. Áyne usılar eki márte óldi, al úshinshisine ózin taslap atqanlar, yaǵnıy ómir sınaǵında júrgen balalarımız. Если usı jerden jeńip shıqsa, qalay da bir, eki, úshewi srazu dawam ettire aladı dep oyladım. Jaqsı. Azǵana waqıtları bar. Farik. De, Ózbek Sila, Nomad, Miga, qız bala oyınshılarımız. Eń qırsıǵına usı jasıl zonanı ortaǵa bergenin qara. Psiya, Alpamıs, Karimov, Mika, в общем, bul jerde bir, eki, úsh, tórt komanda oyınshıları bar. Biraq qalay da bir igrok yaki bir komanda shıǵıp ketedi. Jaqsı, Alpamıs dim berip atır, bular da dim berip atır. Bul dim be, basqa pa? Karim. Jaqsı, biraq bul jerde Fariktiń bir ózi bar. Iya, juwınıp kelmegen. Farik juwınıp kelmegen negizinde. Давайте. Ózbek Sila. Ózbekstan oyınshısına imkaniyat beredi me? Al, mına jaqtan podarok emes shıǵar endi oyınshılarımız. Qarap turmaytın shıǵar. Alpamıs, Nomad, Psiya. Qayttım dep qaytıp ketti anaw. Te Timur ne? DM ba, OM ba, bir degen jazıw bar. Joqarıdaǵı kameradan sizler ne bolıp atır, bárin kórip turıp alasızlar. И sál ǵana waqıt qaldı. Negizinde usı jerde fayt qısıp shıǵar. O, Vorzakonskiy, de Ózbek Sila. Bayqaǵan joq. Naushnik kerek ta sonday jerde jege. Birew túsip kiyatqan, srazu baqlaysız. Srazu burılıp qaraytın bolasız da sol jaqqa. Te Timur. Mika Shustri. Nomad, Psiya. Alpamıs. Ay. Bul úshinshi jandı alatın jer ǵoy, jege, bilesizler ma? Yaq. Hippo. Taǵı da Alpamıs. O, Alpamıs jiberip jaq granata. Hippo óldi. Yaq, tásir etken joq. O, tochno, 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 davay. Salom aleykum. Hippo. Qashıp ketti. Hipponıń attak. Rodnoy bar qasında. Oy, egizek, jege, bular. Yop, túgedi. Saymon. 8-nomerli, 16-nomerli. Если mına jerde barlıǵı ne kelisip alıp ne, mınanday jerde atıspawǵa kelisip, usı jerden shıǵıp ketiwge boladı negizi. Bárińiz de qaraqalpaqsızlar ǵoy. Negizine. Hámmege de shans berip. Al jaqta taǵı da berdi al shans. Zona kelip qalıp, amp ettirdik te. Hippo kóti qıshıytınnan qara. Ózi bal, ózine bar ǵoy Hipponıń ne. Kórip tursızlar ǵoy. Mına jaqtaǵı jasılǵa barmay, ana jaqqa barıp tur ǵoy. Kartada shıqpay ma yaki de? Ókpelep júrmeń, ya? Qurayımı jiberip atırman. Hippo. Bul Alpamıstıń komandası Nomad sıyaq. Bir ózi qaldı. Medicina qollanıw kerek. Biraq bizde anıq waqıt bar ma? Qashan bul zona joq bolıp ketetinine. Boldı, tamam. Assalawma áleykum. Bári usı jerde til tartpay óledi. Boldı. Bizler endi tolıqlay oyındaǵı oyınshılarımızdı kórsetetin bolamız endi. Kórdińler, zona bir momentte kishireyip joq bolıp ketti, taǵı da. Lider, Voypuka, Sainz, Saymon, Vispumba, Mikey, Nukus Family, Pam, Farik, Walkers, Fuat, Ubi, Timur, Karlo. O! Saqlar eken. Kofes, Jamshid. Kofes nok. Jaqsı. Kim o? Ey, чё за Mahmud? Mariguana. Mında joqarıdan adam kelgen. Al, bulardıń da astına. Milan. Podpiska, podpiska, jege, laykti umıtpayıq qáne. Ekranda basıp turamız, ózi podpiska, layk shıǵadı jege. Qansha layk jıynalǵan shıǵadı, sonı basıp jibereyik, 61 zattan layk. И bizler srazu keyingi oyınǵa kete beremiz. 19 komanda, 61 oyınshı. Usı jerde jıynalıp qaldıq. Qanday zajim ba? Milan! Yoq, dedik. Jawıp taslaydı mınaw. Haywan ekenseń ǵoy sen. Sunshine. Konfetti. Mexo. Gos. Eki kill. 10-nomerli komanda. Как будто mafiyalar sıyaqlı sezip atqan shıǵar ózlerin. Jaman ketip baratır negizinde. Jaqsı ketip baratpa, jaman ketip baratpa? Soraw sizlerge. Mende úshinshi solo boyınsha. Olardan góre mına jaqta komandalıq oyındı kórseteyinshi, ya. Nukus Family, simple, simple. Temiz sport. Jabılıp ketedi ǵoy bizler keyingi waqıtta. Era, чё там? Nomad kóp, Nomad kóp. Qansha kerek sizlerge? Nomad. Nomad jetedi bunda. Malay. Ema, Ózbekstan oyınshılar qalay jasay beresizler? Onıń sırı nede? Legat. Ózbekstan ushın da áyne Karloda tórt kill. Mına jaqtan Mefa, Konfetti, Sunshine Lopez. Konfetti de minus уже. Mefa и Sunshine qaldı. Alǵa, alǵa, jege. Layk, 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 layk. Podpiska, bárin basıp otırayıq, qáne. Keyingi oyınǵa taymız ba? Saymındı kór, bro, kórsem kázir. Ózbeksel, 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 ózbeksel bolıp ketti. Qaraqalpaqsel qayda? Yoq, jigitler. Iytten izlep taba almaymız sizlerdi. Karlo, qarap turasań ba ne? Granata sport. Mol. Bayqamay qaldım, ras. Ózim kórmey qalǵan jege. Jasıl svetti kórmey qalam, ol neden? Qıyın, qıyın. Ele 15 komanda bar. Ketti zona. Al, úydiń ishinde az. Yaq, hesh qanday qashıp qıla almadı. Mına jaqta taǵı da jaqın bolǵan igrok bar. Jaqsı. Izbe-iz shapalaǵın berip atır bul. Al, 15-nomerli, yaǵnıy liderdiń komandasları jetip keldi. Чё там, родной dep, tik-tik kelip basıp ótip ketti ǵoy. Sen bar ekenseń. Jaqsı. Nonayım. Óziń bratishka ǵoy, ya? Shıǵıp. Gamboa Krisa biziń bratan. A, bratishka. 2014-jıl mına oyınshı degen. A, qaytarım, baqıp qoyǵan ǵoy, jege. Qalay ketip ketti? Ep, Kuka, a, Kuka da. Kuka, Kuka. Malay. Mine, 12-shi, yaǵnıy sizler sorap atqan Nomad 13.5, taǵı da kim sorasa, sonı tolıq alıp beremen. Bul Nomad 13.5, eki kamerada kórinip tur. Birew прямо atıp tur ǵoy. Atilla, bir bar. Давай. Atilla, minus ǵoy, altı kill, emo. Tórt komanda qaldı. Tak, tak, kartada jelazıwların kórip tursızlar endi. Bári jatıp alǵan. Bas kózden ketken bolıp tur, вроде. Hárekette. Qorlandı ǵoy, Frozen, qorlandı ǵoy. Birge tórt qalǵanın bile me eken Bexros? Bexros bir ózi. Ya, qorladı ǵoy, qorladı ǵoy. Jandı. Yoq, tigirek. Nerjes, kill, Uz, eki kill, Melon, jeti kill, Bors, eki kill, Farruh, eki kill. 13 kill, top bir. Чё там, чё там, jige, layk basıp, basqasın basıp, qarap otıramız.